Eh? Chi so io? Sor Batman da Nanni. Ti scandalizzi? Dà fastidio? Eh? Chi combatto io? Combatto il secchio. Ma per hobby così. A me quello che mi interessa sono i soldi, sono i schia, la pecugna, sono l'euro. Ma che vi pensate? Che sto a fare? Eh? Le dichiarazioni? Ma semmai col giudice? Galera? Bottega? Ma che cazzo mi frega? Ma mi faccio due settimane manco me ne accorgo, anzi esco pure con qualche buon amico che fanno sempre comodo, eh? Ma io e te una cosa c'è in comune. Questa qua è la dichiarazione mia, ah, belli capì. Date da fa. Gratta, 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 amico mio. Pure i ladri c'hanno un cuore proprio come ce l'ho io. Che Non parlo se non voglio, perché fondo c'ho d'orgoglio. Che L'attimo mi dà un di po' di gioia per campare. Sta a capì? Eh? Stai a far coso intellettuale con l'arte. Ti piace il califfo? Che ti piace? Una volta sì, una volta no. Ma belli capì. E i chiacchiere stanno a zero. A te da fa. Gratta, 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 amico mio.